Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi ta jĕ khăp hơbeng. Ơ met wa ayŏng amai adơi, laih mông anai ta kiăng mơnit mông, laih kơ ĕp sem, laih lu mơnuih tơña kơ kâo hiư̆m pă pơ čar Thái, laih pơ čar Kur, pơ guai ñu ră anai dŏ pơblah mơ̆n hă. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mông anai kơ tơlơi truh djŏp anih anŏk, laih anŭn čar Kur hăng čar Thái dŏ pơblah pơčah nanao. Tui anŭn mơ̆ ih ƀuh laih kơ blan rơgao, laih anŭn hmâo gah President Donald Trump wơ̆t hăng čar gum prŏng. Ƀing UN ñu hmâo pơkhă kơ čar Thái laih wơ̆t hăng čar Kur kiăng pơdơi kơ tơlơi blah. Samơ̆ laih anŭn pơdơi laih hmâo ha blan rơbeh. Laih ƀing ană plơi čar Thái wơ̆t hăng čar Kur laih ñu ƀu tŭ nao rai. Tui anŭn mơ̆n čar Kur ăt tơgŭ glaĭ ur krao ƀai guai ñu anŭn, laih anŭn kiăng mă glaĭ lŏn tơnah, yua dah kơ čar Thái ñu hmâo blah tui laih mŭt nao pơ plơi pla kơ čar Kur. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn kiaŏ tui hơdră, laih hmâo amăng lơ 5 blan 10 thŭn 2025 ră anai. Laih anŭn čar Kur kiăng lui hĭ, pơjưh hĭ kơ tơlơi ƀing čar Thái, laih ñu hmâo ană bruă ngă hơdră pơ anăp tih kiăng nao kơ tơlơi pơkhôt CPC. Laih anŭn tui anŭn mơ̆n, kiaŏ tui hăng tơlơi hơdră anŭn čar Kur, laih anŭn pơjưh ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi čar Thái kiăng hmâo, laih hơdră kiăng ba glaĭ kơ abih kơ ană ƀôn sang, kơ mơnuih čar Kur, ƀing mơnuih tơnap tap ñu dŏ mă bruă lăm čar Thái. Tui anŭn mơ̆n Thái kiăng trục xuất, laih anŭn ba glaĭ abih kơ ƀing mơnuih hlơi mơ̆ng čar Kur laih mă bruă pơ čar Thái. Wơ̆t hăng tơlơi kơñăm kơ gơñu laih anŭn kiăng ba glaĭ abih ƀing čar Kur, mơnuih Kur, pơ tỉnh Sa Keo, laih anŭn ƀing mơnuih kơnuk kơna Thái ăt laĭ glaĭ kiăng pơkra yua kơ pơnah, laih anŭn ƀai guai anŭn. Hăng tui anŭn mơ̆n čar Kur laih anŭn ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi pơkra, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hơdră, ƀing kiaŏ tui hăng mơ̆ng pah, ƀiădah President ñu hmâo hiăp djŏp mơta črăn, laih anŭn hmâo pơdơi pơtơlơi blah. Samơ̆ čar Kur ñu kiăng nao phat kơđi pơkhôt. Laih tŏ tui kiaŏ tui mrô dơ̆ng laih anŭn amăng mrô than mrô năm, ƀing čar Kur laih anŭn kiaŏ tui hơdră, kiăng kơjăp tui laih mơ̆ng tơlơi pơkra hơdră mơ̆ng anih gum prŏng, mơ̆ng Warazo laih anŭn Lausuan, ƀiădah kiaŏ tui hơdră kơ ƀing khua than mơ̆ng anih anŏk sa. Laih kiaŏ tui dơ̆ng tŏ tui laih hmâo mơ̆n President, kiaŏ tui President ƀiădah kơnuk kơna mơ̆ng Thái Lan ñu hmâo hrŏm hơbĭt hăng Campuchia RPC. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ pơ tơlơi čih iâu rơkâo hơdră laih mrô KH laih anŭn dot 0481, laih anŭn gạch 5556, ƀiădah anŭn khu tơhan sa, amăng lơ 3 blan 10 thŭn 2025. Laih lăm amăng hră ñu čih tui anai. Hră pơit nao kơ pô djă akŏ tơhan. Laih kâo mơak ƀiădah anŭn pơit nao tơlơi kơkuh kâo, laih kơ tơlơi kơkuh yom pơphan truh kơ trung tướng, ƀiădah anŭn akŏ tơhan, laih anŭn amăng gah ngŏ dih. Laih tui anŭn mơ̆n hăng pran jua kâo, kâo rơkâo laih ƀing ta kiăng hmâo hơdră pơgop, laih anŭn ră ruai pơ GPC, amăng lơ 10 blan 8 thŭn 2025, ƀai anih Kông Koh Province. Ƀiădah anŭn ƀai anih Kông Koh Province anŭn lĕ ƀai čar pơtao čar Kur. Laih tŏ tui amăng hơdră anŭn jing hmâo ƀiădah anŭn gah ling tơhan rơma. Ăt pơit nao kơ ling tơhan, khua ling tơhan sa. Kiăng tôm gop hrŏm hơbĭt laih anŭn mă bruă kiăng pơhrăm laih anŭn pơgum gop laih tôm ƀut laih hrăm tal dua pơ anih kơnuk kơna amăng lăm čar Kur wơ̆t hăng ƀiădah čar Thái ƀai RPC. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah ñu hmâo pơgăr laih anŭn amăng lơ 10 truh pơ lơ 12 blan 10 thŭn 2025. Ƀơi anih čar, ƀơi anih plơi Prŏng, Poipet, laih tỉnh, laih anŭn province Banteay Meanchey, ƀơi anih čar pơtao čar Kur. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hơdră anai gah ană ƀing Campuchia lăng laih anŭn ăt pơčah mơ̆n. Lơ 4 blan 10 thŭn 2025, gah ling tơhan mrô 5, hmâo tŭ, hmâo mă, laih anŭn hră, laih anŭn laĭ glaĭ kơ anih tơhan mrô 1, kiăng ră pơdah, rơđah đŏng djăp anih anŏk kơ ƀơi ling tơhan mrô 1, kiăng dưi bưp nao rai ƀơi anih RPG. Kiaŏ tui hăng tơlơi kơnăl ƀiădah thâo ƀuh laih anŭn tơhan mrô 5, kiăng kiaŏ tui hmâo hăng hơdră, laih anŭn ană plơi pla Kur, kiăng đuaĭ mơ̆ng anih anŏk, laih mơ̆ng plơi Lan Chan, laih anŭn hăng plơi Nong Ya Keo, laih gah huyện Kok Sung, laih tỉnh Sa Keo, laih wơ̆t hăng plơi Ta Phang Ya, huyện Ta Phang Ya, tỉnh Sa Keo, laih abih bang kơ anŭn lĕ klâo ană anih. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng hơdră kơ ƀing ñu kiăng brơi abih ană plơi gah mrô 1 hlâo kơ hrơi 7 laih blan 10 thŭn 2025. Laih amăng tơlơi hơdră anai jing ñu hmâo gah anih khu tơhan 5, kiăng rơkâo ngă bruă rơđah đŏng, laih anŭn mrô 1. Kiăng tŭm ƀut laih anŭn pơgop anai dua bơnah, laih anŭn tơhan mrô 5, laih tơhan mrô 1 kiăng hiư̆m pă pơlir, kiăng kiaŏ tui pran jua hăng tơlơi thâo hluh nao rai, ƀiădah anŭn đŭt nuč ñu, laih anŭn tơlơi họp anŭn GPC nao kơñăm hăng tơlơi sa lĕ, jing ñu anŭn lĕ, ƀu hmâo hăng tơlơi mơnơ̆ng kơmlai hơget ôh, amăng tơlơi mông họp kơ ƀing ñu, hăng Thái, dua ñu Kur anŭn. Laih pơ RBC anŭn lĕ, jing ñu hmâo hĭ tơlơi pơdjơ̆ pơsao, laih lŏm ta črăn. Laih amăng khul ană tơhan khul 5, wơ̆t hăng tơhan khul 1, laih anŭn hmâo pơgăr, laih amăng lơ 22 blan 8, thŭn 2025 hlâo adih yơh. Laih anŭn tal dua dơ̆ng, kiaŏ tui hơdră, amăng mông kơ dua boh, dŭm boh tỉnh kơ pơ gah lăm čar Kur anŭn, laih anŭn ană Chok Chey province, laih anŭn Prey Chando, laih anŭn amăng anih tơhan mrô 1. Kiăng ră pơthâo brơi anŭn abih bang bruă kơ ƀing ñu ngă, laih anŭn kiăng kiaŏ tui tơlơi pơhiăp, laih ră ruai kiăng klak brơi kơđi, laih anŭn kiăng pơjưh hĭ tơlơi pơdơi blah. Samơ̆ gah GP laih anŭn tal sa kơ ƀing ñu họp amăng lơ 10 blan 8 thŭn 2025, kiăng kơñăm nao kơ tơlơi păn črăn. Amăng kiaŏ tui hơdră kơ ƀing ñu hmâo pơhiăp nao rai, laih kiăng thâo pơjưh hĭ kơ tơlơi blah ngă. Kiaŏ tui ană ƀơi ană sang kơ kơnuk kơna čar hơkŭm, laih anŭn gah ană GPC, laih anŭn kơ ană kiăng ană pơkra pơjưh hĭ kơ tơlơi ƀing dŭm ta črăn laih anŭn ñu hmâo nao truh pơ anih anŏk pơ ană guai anŭn laih anŭn RGP laih anŭn dŏ anih anŏk anŭn kiăng pơkra dua bit čar Kur hăng čar Lao, pơdơi hĭ, pơjưh hĭ kơ tơlơi pơjưh pơsao, laih anŭn kơ tơlơi blah ngă ƀơi anih anŏk anŭn kiăng ană hmâo hăng tơlơi rơngai, laih tơlơi mơak oai brơi kơ ană plơi. Tŏ tui tui anŭn mơ̆n, jing ñu RBC laih anŭn ƀu hmâo hăng tơlơi tui ôh kơ bruă kiăng ngă, laih anŭn kiăng pơjưh hĭ kơ tơlơi pơdơi blah pơ čar Kur dua ñu hăng čar Thái ƀơi guai anŭn. Laih klâo, laih ăt hmâo mơ̆n ană gah ană RBC anŭn, laih anŭn jing čar rơngiao ñu kiăng pơkra hĭ pơjưh hĭ, laih anŭn samơ̆ kăn ƀu hmâo tơlơi tui lơmơ̆n kiaŏ tui hơdră kiăng pơhiăp kơjăp kơnăl dơ̆ng. Laih hmâo hăng kơ tơlơi pô hlơi ñu hmâo pơhiăp, laih anŭn kiăng ngă, laih anŭn improve, kiăng pơdah, rơđah rơđông, kiăng mơ̆ng hơdră, laih mơ̆ng anih tơpul anŭn, ƀiădah anih črăn anŭn. Kiăng yua dah kơ Thái Lan ñu hmâo laih anŭn hmâo mơ̆n črăn ñu hmâo mơ̆ng đưm đă hlâo dih ƀơi anih anŭn jing kơ ñu, ƀiădah hmâo mơ̆n Kur, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆ng anih anŭn kơ gơñu. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anŭn hơdră, pơjưh pơsao laih anŭn kơ abih bang bruă. Laih ră anai, tơnap tap biă mă mơ̆n pơ anŭn hmâo laih lŏm ta črăn laih anŭn hmâo kơ tơlơi rơngot hning, laih kơ abih bang bruă yua dah čar Kur ƀu tŭ ư kơ than Thái, laih dŏ pơ čar Kur anŭn, laih anŭn dŏ ba nao kơ hrĕ sô, laih anŭn kuang dar kơ ană plơi pla, ƀiădah anŭn kơ tơlơi mă lŏn tơnah ngao rai, yua dah kơ đưm đă ră hlâo dih ƀing Prăng ñu ka ƀu phat kơđi ôh, ñen ôh ƀơi anŭn, yua anŭn yơh kơ tơlơi anŭn Kur ri nao pơ Thái, wơ̆t Thái ri nao pơ Kur, yua kơ tơlơi anŭn yơh pơblah nao rai ră anai. Laih anŭn dơ̆ng jing ñu kiaŏ tui hơdră ƀơi anih guai anŭn jing ñu hmâo mơ̆n tơlơi ka ƀu pơkra ôh kơ tơlơi hơdră laih anŭn tŭ ư nao rai, ƀiădah luă gŭ nao rai. Yua ră anai kơ tơlơi dŏ pơkơdơ̆ng nao rai đĕč samơ̆ ƀing President Donald Trump wơ̆t hăng ƀing čar gum prŏng Liên Hiệp Quốc ñu hmâo pơjưh nao kiăng pơdơi kơ tơlơi blah ngă samơ̆ ƀing kơnuk kơna Thái laih anŭn wai lăng ƀơi guai anŭn laih mă hrĕ sô păn huĭ kơ ƀing ană plơi čar Kur ñu đuaĭ nao mơ̆ng lăm čar Thái laih mă bruă wơ̆t djŏp ta črăn. Samơ̆ ană plơi čar Kur dŏ pơ giăm plơi anŭn kăn tŭ ư ôh kơ tơlơi blah ngă anŭn. Yua anŭn yơh ñu kơdơ̆ng glaĭ. Hơdră kơ pơ anih GBC hmâo mơ̆ng tơlơi plơi pơ Chok Chey, Prey Chan, laih anŭn abih bang kơ hơdră mơ̆ng kơ Thái Lan ñu hmâo laih tơlơi pơjing kra, laih anŭn kơ ană plơi samơ̆ ră anai jing ñu dŏ pŏng gŏng kơ anih laih anŭn pơ guai anŭn Campuchia hăng pơ čar Thái. Laih anŭn lu wơ̆t kơ tơlơi anai ñu iâu kơ hơdră ƀing international tŭm ƀut hrŏm hơbĭt laih anŭn kiăng klak brơi kơđi samơ̆ ƀu giŏng ôh. Laih mrô pă dơ̆ng kiaŏ tui ling than mrô rơma kiăng iâu laih anŭn ling than gah čar Thái pơjưh laih anŭn kiăng luă gŭ tơdruă, laih anŭn kiăng mă bruă tŭm ƀut laih bưp ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt laih anŭn kiăng pơkra glaĭ čar Kur hăng čar Thái. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi gah guai ƀing kơnuk kơna čar Kur ñu kăn tŭ ư lơi mơ̆n kơ dŭm hơdră ƀiădah pơ čar Thái ñu ăt kiăng mă anŭn. Tui anŭn mơ̆n yua kơ tơlơi anŭn mơ̆n jing ñu kiăng pơhiăp dua gah, kiăng ba nao kơ tơlơi ăk oai kơ ană ƀôn sang, laih tơlơi rơnŭk rơnua kơ čar kwar, čar Kur hăng čar Thái. Samơ̆ kơ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ lĕ nao iâu laih giŏng đôč ôh. Yua dah anŭn iâu mơ̆ng kơ tơlơi hơdră ƀing čar gum prŏng. Samơ̆ čar gum prŏng kiaŏ tui tơlơi keh găl laih anŭn kiăng kra, samơ̆ kra ñu ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Yua dah ƀing gơñu kra laih, tui ih ƀuh laih blan pơklon anŭn pơblah laih. Samơ̆ tơl nao President Jimenez ñu nao pơ nao čar Malaysia laih kiăng ngă, iâu čar Malaysia gum laih kiăng pơdơi blah huĭ ană plơi pla djai lu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n hiư̆m pă ñu iâu rai pơ čar Thái laih bưp hĭ pơ Malaysia laih anŭn ƀing ñu khăn nik nao pơ President Donald Trump wơ̆t hăng čar hơgum prŏng ƀing čar UN laih lŏm ta črăn laih anŭn ƀing UN hmâo kiăng čar Thái wơ̆t čar Kur pơdơi hĭ tơlơi blah anŭn kiăng nao kơ tơlơi mă kuai kơ ană ƀôn sang čar kwar dua gah. Tui anŭn mơ̆n samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi hơdră anŭn lĕ jing ñu čar nao ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi phiăn anŭn, samơ̆ ñu kiăng nao kơ tơlơi blah ngă. Tui anŭn mơ̆ng anai dŏ bơneh kơ tơlơi hơdră anŭn. Nao kơ tơlơi blah ngă, ƀiădah tơlơi rŭng răng ƀơi guai Campuchia laih hăng čar Thái Lan ka ƀu thâo pih ôh. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆ leh krăp lăng kơ tơlơi ră ruai kơ mơguah anai. Tui anŭn mơ̆n čang rơmang kơ abih bang bruă kơ ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai, dŏ hiam drơi jăn leh bơni lu ƀing hmâo krăp hmư̆.